Salubonani, igama nguRazo okwamahlazi ozalelwe endaweni yase-Victoria Falls, straight outer Indlovu Records. So namhlanje ngizolazisa ngetrack lami elitsha engilikhiphayo, litsha kini ngoba alilazi but thina sesilalo for isikhathi eside. And then itrack leli feature artist omkhulu owakobulawayo engeke ngilitshele igama lakhe okwakaThesi. And then itrack leli ibizwa kuthiwa ngiyakukhumbula. Yabona umuntu ebekhumbula isithando sakhe and stuff yabo. So itrack leli liyophuma emalangeni nje alandelayo nje khona lapho, so liyaqala nge-audio and then later on sesizonikeza ke i-video. Ngisakhuluma njalo uJunior nalo esizayo esingena kuyo sile music launch single track esilaunchayo siyabe silaunchela eComfort but angabe sure ngama dates sizolazisa maduzane nje. So dalani expect more things, more music from Indlovu Records. So ngingasela amaningi ngesicelo esi1 before ngiyigqiba ngizacela ukuthi libe liqhubeka libukela iBlackstone TV. Siyabonga, danko.